Pozdrav svima, dobrodošli na novi video u kojem ću pričati o serijalu knjiga koji se zove Saga o Vješcu. Ovo će biti neke osnovne informacije o serijalu. Saga o Vješcu je djelo poljskog pisca Andrzeja Sapkowskog. Radi se o fantastičnom serijalu pripovijetki i romana o vješcu Geraltu iz Rivije. On je naočit lovac bijele kose i prodornog pogleda, muževne privlačnosti i harizme. Nadaleko je čuven po cinizmu i nepoštovanju autoriteta. U ovom serijalu vješci su lovci na čudovišta koji kroz specijalni trening i modifikaciju tijela razvijaju nadprirodne sposobnosti u mladosti da bi se borili protiv smrtonosnih čudovišta. Knjige iz ovoga serijala su dostigle veliku popularnost kako u Poljskoj, tako i širom svijeta, te je po uzoru na njih nastala čuvena kompjuterska igra, a sada trenutno se snima i serija na Netflixu. Postoje i druge adaptacije ovoga serijala. Kada govorimo o pripovjetkama, imamo 3 zbirke priča. Njihova svrha jeste da se upoznate sa glavnim likovima prije nego što se upustite u čitanje sage o Vješcu. Ove priče su nastale prepričavanjem najpoznatijih narodnih bajki, ali koje su izmijenjene do granice neprepoznatljivosti i začinjene su elementima strave i užasa. U njima se Geralt susreće sa incestoidnim kraljevima, njihovim nemrtvim kćerkama, osvetoljubivim džinima, vrištavim harpijama, vampirima i obeshrabrenim zlim dusima. Međutim, kroz ove priče Sapkowski nam pokazuje da nisu sva čudovišta zla, isto kao što ni svaka ljepota nije dobra, što dokazuje da nas prvi utisak može prevariti i da ne trebamo suditi o nekome samo na osnovu tog utiska. Serijal romana, ne računajući pripovjetke, naziva se Saga o Vješcu i broji 5 knjiga. Ovaj serijal je donio velike promjene u žanru epske fantastike. Andrzej Sapkowski je kreirao svijet pun čudovišta i ličnosti bujnog karaktera, komplikovanih intriga i burnih strasti u kojem se mitologija prepliče sa današnjicom, a junaci su obdareni savremenim gledištima. Sapkowski je također napravio i poseban jezik za potrebe ovoga serijala koji je nazvan Govor drevnih. Dešavanja u knjigama o Vješcu se odvijaju na neimenovanom kontinentu kojeg naseljavaju različite rase. Nekoliko hiljada godina prije događaja koji će biti opisani u ovom serijalu, na ovaj kontinent su se naselili Vilenjaci koji su došli preko mora. Nakon ratnog perioda između Vilenjaka i Patuljaka, Patuljci su primorani da se povuku u planine, a Vilenjaci su naselili ravnice i šume. Ljudske kolonije su se pojavile tek oko 500 godina prije događaja iz ovih knjiga i od tada se desilo više ratova. Ljudi su se pokazali najmoćnijim i najdominantnijim na kontinentu i zbog toga su sve neljudske rase sada smatrane drugoklasnim građanima. Neke su živjele uglavnom u manjim getovima u ljudskim naseljima, dok su ostale živjele u divljinama kojima ljudi još uvijek nisu vladali. Ostale rase kontinenta su polutani, drijade, vukodlaci, vampiri i mnoge druge. Oni i ostala magična stvorenja su se pojavili nakon magičnog događaja koji se naziva konjukcijom sfera, koji se dogodio 1500 godina prije dešavanja u sagi o Vješcu. Također je odgovoran za pojavu magije u ovom svijetu. Kontinent je podijeljen na 4 regiona. Sjeverna kraljevstva, u kojima se odvija većina događaja sage o Vješcu, sastoje se od raznih kraljevstava kao što su Edrin, Cintra, Kedvin, Lirija, Redanija, Temerija i mnogih drugih, a tu se nalazi nekoliko manjih vojvodstava i kneževina. Imperija Nilfgaard zauzima teritoriju južno od sjevernih kraljevstava i ona će imati veliku ulogu u trenutnim dešavanjima koja će biti opisana u ovom serijalu.
istok kontinenta je većinom neistražen, a u knjigama se pominju i prekomorske zemlje sa kojima Sjeverna kraljevstva trguju. Geralt iz Rivije je poznat i kao Gwynbleidd, što na drevnom govoru znači bijeli vuk. Također je poznat i kao mesar iz Blavikena. On je protagonista serijala i svih adaptacija. Yennefer od Vengerberga je čarobnica koja se prvi put pojavila u zbirci kratkih priča Posljednja želja kao jedan od glavnih likova istoimene priče. Nastavila je da se pojavljuje u raznim drugim pričama kao jedan od glavnih likova i predstavljena je kao samopouzdana, snažna i inteligentna žena. Cirila, ili skraćeno Ciri, također poznata i kao Lavić od Cintre, je princeza Cintre, unuka kraljice Cintre. Ona je također usvojena kćerka Geralta i Yennefer. Ona je u centru pažnje u velikom dijelu radnje koju ćemo pratiti u sagi o Vješću. Iz razloga što u sebi ima drevnu krv koja joj omogućava da putuje kroz prostor i vrijeme. Ciri ima pepeljastu sivu kosu i zelene oči. Dandelion ili Neven ili Maslačak je pjesnik, bard i Geraltov najbolji prijatelj. On je čest pratilac pustolovina u kojima se našao Geralt. Jedna od njegovih najpoznatijih balada je o ljubavi Geralta i Yennefer. Postoji još likova, ali ova 4 mogu da se okarakterišu kao glavni likovi u serijalu o Vješću. To bi bilo sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.